TTAADC Haphangbai Bwkhaktwi North East Small Finance Bank ni Bwkhaktwi lakai rijakne hnei saklaijakmani Krak sali Simi form Rwnani chengi Bakjakha aro Haphangbai West Zone ni Chairman Ranjit Deborma Joint Chairman tei Vice Chairman khoboi kubuni rok West Zone ni sini Zonal Office ni nokhlawo जों तिनि Bwkhaktwi bai saklaijak TTAADC Haphangbai saklaijak sini dofani jara bekar bialo tongnai rokno je lakai rinani kok tongmani thinangni hamkrai je lakai bini bank account khulognan form जों तिनि sal kathar 20 तारिख December 2022 जों oro chengkha oro kwbangma chini jara lakai nana musungnai rok tin oro phaika buri rok bo phaika sla rok bo phaika जों borokno tini from yafarimani bagai जों blaiken tongthoka oro ani joint chairman tongo ani vice chairman mandani ani inko chairman subjonal chairman rok tongkha blaike tongthoka जों tini borokno mamon bagai jara tini phainai borok Bwkhaktwi saklaijak ma tui khaiye bank ni loan manthun bongni bobishot kahamungthun borok yakungo bwsai manthun ajiui manthun o loan mamani bisingtui borok obno samungo thepaui thinangni bongni tebo kusung kokruk khalaiye borok bongni nukhong chalogui manthun omo जों nayo obno wansugui no Bwkhaktwi ni dagimungbai जों तिनि borokno from bagai mangkha aboni bagai sini Bwkhaktwi no blai ka hambai mario khulma ma yafaru tamni hingkakai bo tini bini sai tongma bai no जों sini dofani borokno lakai rina no thinangni hamkrai lakai no जों from rima bisingtui rinani chengi rikha blaike no hambai जों blaike no tongthogo tini oro jara phainai jesek jona je phaika जों borno tini from ninai hikakai thi oborni bank account khloma logino bongni passboy phunuma logino जों lakaini from rinai sino lakai from phaijak ekai जों tai kun kokre borno logino जों from rinai